Бүгінгі семинардың қатысушылары, қарап отырады аталар, ұстап отырады. Мен бұл жүзімге басым жасағаным себебі, азыр Қырғызстанда барлық мемлекеттер экспортқа шығаттағы, жүзім экспортқа шықпайды, әрі Өзбекстаннан келеді. Мысалы, мына Қызылқияны базарында таныштар бар, жүзім сатқан. Арменияның базарында бар. Барлығы базарларда ошол қанша бір күнде қанша тонна жүзім келеді, қанша сатылады деп мен сұрақ қызығып сұраймын. Ошол таныштар айтты, мысалы бір тонна жүзім келсе, ошо бір тоннаның 300 килограммы Қырғызстаннан келеді. Қалған 700 килограммы Өзбекстаннан шығады екен да. Мен бұл жүзімнің ерте ұшқан сорттарына көбінше басым жасап қызып отырмын. Азыр бұл жерде бір 25 сорт бар. Бұл 25 сортты азыр мен сіздердің барлығын таныстырып өтемін. Негізі жүзім бойынша сөз қылатын болсақ, жүзімнің сорты азырғы күнде 20 мыңға жақындап. Ошо 20 мыңға жақындаған сорт негізінен үшке бөлінеді. Винный сорт, технический сорт, столовый сорт болды. Ушул столовый сорттардың азырғы күнде бір 6 мыңға жақындап қалды сорты. 6 мыңға жақын сорттың бір 1000-1200-дөйін азыр жақшы езілдеп, бардығын танып, біліп, қайсы сорт болса тағайта тұрған немеге келдім. Себебі көп жүзімдерді өстіріп жүріп, ізілдеп жүріп, жатып қалады екен. Негізі, мен бұл ертегі сорттарға қызыққаным себебі, мына Қырғызстанда көпчілік салқын жердегілер ошол бір ситуацияда болды, мен үйіме келіп қалышындағым. Ішті қылышы бүткеннен жүргілем, чай ішеміз деп чай қап келдім. Чай қап келген малда ошол дамыский пансик, біздің өзіміздің мұрдағы 200-300 жылдан бері егіп келатқан біздің дамыский пансикпен өскен жүзім аталғалар жейтін. Үш жүзім жасап шыққан уақыда сентябрь. Мен баяғы ошол суық жердегі балдарды шатынып қойып қойып, атай өзіңер үзіп жегім. Баяғы балдар ұшалық сүйінді да, себебі өмірінде бір дағын жүзінде өз қолыменен шіңгілін үзіп жеген емес. Өздері үзіп жешті дағын, кейін жүзіміміз өте шірін екенде чай ішіп жүрішті. Ошантып, кейін баяғы балдар айтты, бізде дағын ұшы сатынлақ жерде пышатырған жүзімдер болса, бізде ақшып ексек-сек, баяғылар бұндай мешаларын айтышқан, ошондан башталды мен қызылыш. Жаңы ерте пышатырған сотқалықты деген ақш. Азыр, мысалы, біздің жүзімдер ұшы 5 сентябрда азырғы уақытта жасап күшіп жетілді. Біздің жүзімдерден, мысалы, 2 ай, 1 ай, 1,5 ай, 2 ай алдын пышатырған сорттар бар бұл жерде. Мысалы, мынау сорт принцесса Августа деген. Бұл принцесса Августа деп аталышының себебі, бұл өте нежный сары болғандықтан мынау біздің үсен жүзіміз. Екеуіні сарысты көріңіздер себеп, түсін. Дағын, мына десе, мысалы, дүйнеде азыр аватар деші өтады, шайын мүшкат деші өтады. Ошақ, мұны жегеннен кейін аватар мен шайын мүшкатты жеңіздер кебейлі қылады, сында айтқан. Бұл ландыш деген жүзім. Бұл ландыш деген жүзім, бұл жүзім мускатный, ширин даңға қосымша мускат даңы бар. Жүзімді өзі таңдауда 14 қасиеті бойынша таңдалады. Біріншісі ошо види, екіншісі орынды көтеріші, үшіншісі маразастойгилігі, төртіншісі ошол шиңгілдің орточо тығыздылығы қармағанда қимылдап тұрышы. Ашыққа тығыз болса дағын жақшы емес қасиеті. Ашыққа шалаң болса дағын жақшы емес қасиеті. Дамында, ширин дамыға қошымша мускат дамы барлығы. Жақшы, шағының жақшы өсісі, барлық бір 14 түрлі қасиеті бойынша азымен толық есіне шығып қалды. Ошолар бойынша бағынады. Мен бұл жүзімдерді азыр 2 түрлі метод менен егіп келатам. Бири ошол өзіміздің айрықша
Fergana öğrenmeye kelip arka dep yüzün seyredip koyup arka kılıyor kelişet. Bu arka metodu menен dagы neyge otamın? Европада суық жерлерде bizde ошол арка кылып эккен себеби bizde күн ысыктаган ошонун көлөкөсү үчүн арка кылышат bizde. Ысык жерлерде бул жүзүмдүн шагы башка дарактарга караганда ийилчээк келет дагы. Ошол ийип кеч күздө көмүп коюшка оңой болуш үчүн малинага окшотуп шпалерный кылып карашат. Мен ошол экиле методду элдерге группада үйрөтүп келатам. Азыр мен сиздерге бир катар ушул жүзүмдөр боюнча тааныштырып кетейин. Мынабы биздин үсөл жүзүм. Мынабы башка жактан келген, Украинадан келген хризалит деген жүзүм. Экөөнүн айырмасын көрүңүз. Анан дагы мына жүзүм табарлуулук дагы, шириндиги дагы бардык жагынан айырмаланып турат. Мен мынабы Дамский пальчик менен үсөл жүзүмдү жаман деп айтпаймын. Себеби бул жүзүмдөрдү биздин ата бабалар мына 200-300 жылдан бери сынап, егип, ошо сыноолордон өтүп келген жүзүм. Бирок али тандоо улана берет экен. Мына бул жүзүмдөрдүн бир гана минус жери кечирээк пишет дагы. Анан кичине ооруга назигирээк келет, ооруга жакыныраак келет. Ошон үчүн тандоо улана берет экен, ошого жаңы сорттор чыгып, азыр жаңы сортторду мен ушул элдерге көрсөтүп, Кыргызстанга бардык кыргызстандыктарга жайуу деген максатым. Ошого ушундай жүзүмдүн сортторун алып келип отурамын. Мисалы, башынан тааныштырып өтөйүн жүзүмдөрдү. Мына жүзүм мускатный жүзүм, ошо маңдыш. Мына баягы айткан ошо принцесса Августа, ошо Светинин назикинен принцесса деген ат алган. Мына өзүбүздүн ушул кадимки жүзүм. Мына жүзүм хризалит деген жүзүм. Буну мейилмен багалбай калдым. Мунун чоңдугу мисалы биздин жүзүмдөр 12 грамм, 13 грамм болот. Бул жүзүмдөрдүн эң чоңдору 45 граммга чейин болот. 12 грамм, 13 грамм, 45 граммга чейин болот. Былтыр булар кичинераак тукумдай эле болот. Анан дагы мына бир эми мөмөгө кирди. Мантидор деген жүзүм, мундагы өтө сонун мускат, кызыл жүзүм экен, бир эле мөмө алды. Андан кийин мына жүзүм мускат дагы 7-8ге бөлүнөт. Шоколадный мускат, цитрусовый мускат, розовый мускат, барбарисовый мускат болупчу. Мына шоколадный мускат бул жүзүм уже июндун аягында бышып түгөндү. Мына экинчи кийинкиси уже бышты. Бир жылда 2 жолу түшүм берүүдө. Чыныгы жүзүмчүлөр жүзүмдү ушул жүзүм канча килограмм түшүм берет деп сүйлөшпөйт. Чыныгы жүзүмдүн ишкозору ушул сорттогу жүзүм канча килограмм жүзүмдү товарный кылып жеткизе алат деген сөз менен сүйлөшөт. Ошон үчүн мына биздин Дамский пальчик үсөн жүзүмдөрдү эмесинде китебинде 42-43 килограммды товарный кылып жеткизе алат деген. Мына жүзүмдөрдү биринчиден мындай окшогон 3-4 түрдүү сорт бар. Эки кличкасы бар жүзүмдөрдө, мисалы. Өзү подарок не святая деген жүзүм. Святая деген дарыга аталат. Шоколадный мускат жүзүм. Бул экинчи түшү. Эме булар өтө мөмөнү көп кылгандыгы үчүн рабочий лошадка деген эмеси бар. Кличкасы. Андан анча-мынча ооруга чалыкпайт, анча-мынча оорубайт, ошон үчүн багбандын жакын досу деген дагы кличкасы. Бул окшогон жүзүмдөр 3-4 сорт бар. Анан дагы бир жүзүм сиздерге көрсөтүп кетейин. Мына жүзүм сиздер көрүп турган бара-бара кызарат. Азыр жесе дагы бул өтө жакшы алманын даам келе турган жүзүм. Муну мага жаккан жери биздин жүзүмдөрдөн 1 ай алып сатсак калат экен. 8 мартта мисалы ушу жүзүмдү жедим. 8 мартта дагы кадимкидей ошо хрустящий жүзүмдүккө карсылап. Аты Фаэтон деген жүзүм. Фаэтон деген жүзүм. Эми дагы улантайын, ошо Фаэтондун мына эмеси, күнгөй жактагылары. Так, анан сиздерге мына жүзүмдү көрсөтөйүн. Мына жүзүм бул Артек деген жүзүм.
Bu уже ошо июндун аягында бышып хак болуп, мына бир баш ушул көлөкөдө турганы бар экен мына. Бул артек деген жүзүм жакшы бакса азыр мына күкүрттүн карапкасы менен тең боло турган жүзүм да чоңдугу. Бул артек деген жүзүм азыр уже хак болуп уже дамыдан кайттап калды. Мына жүзүм бул өтө транспортабельный жүзүм, кишмиш жүзүм, Американын столетие деген жүзүм. Столетие деген жүзүм. Мына жүзүмдү көрсөтөйүн силерге. Бул Малинин светидеги өтө сулуу жүзүм. Муну кээ бирлери 6 сантиметрге чейин болот экен шингилдин узундугу. Мунун светине кызыгып азыр Өзбекстандын багбандары 200 штук көчөткө заказ беришти. Мені деңиз деңгээлин сурады, канчалык деңиз деңгээлде жашайсың деп. Ана деңиз деңгээлин айттым. Айтсам, биз менен эле бирдей эле. Бул жүзүм софа деген жүзүм. Софа деген жүзүм. Мунун светине кызыгышып, азыр Өзбекстандыктар 200 көчөткө заказ беришти. Анан дагы бир нерсе, кызыктуу нерсени силерге айтайын. Мынабы чак колумдагы дамский пальчик. Мына оң колумдагы мирде эң ширин жүзүм деген Япониянын жүзүмү. Азыр сиздерге уруксат беремиз, сүйлөп бүткөндөн кийин келип, менен экөөнү салыштырып жеп көрүңүздөр. Мынаны жеп бүткөндөн кийин бир ирис жегендей оозуңузда өтө жагымдуу чыткалып кетет. Аты Goldfinger. Finger деген сөз бул бармак деген сөз. Gold деген алтын, алтын бармак деген сөз. Анан дагы мына жүзүмдү эметип көрсөтүп кетесиздерге, бул Рембо деген сорт. Мына Украинанын сорту. Шириндиги боюнча рефлектометрге салганда биздин дамыскиден бир-бирisi өтүп кеткен. Шириндиги боюнча. Эми дагы бир жүзүмдү көрсөтөйүн сиздерге. Заострённый деген бир мен кирпич жүзүм деп коем буну. Заострённый деген жүзүм бар. Bunun öte çoğun, öte sulu başları уже tükörüp kaldı. Sebep bu dağın oşu ilimdin 5-6'larında pişkan yüzüm. Şuradan böyle sıklanıp durmanlar, hak olup koğanlar ayınası. Bunu oşu jakşı pişerek mağalda kolunuzda değilseniz, açarca kolunuzda sayar. Oşu için uçmuşluğunu bütün Zaosтрённый деген sokmuşum. Buna yüzüm, yüzümlerinin Süleyman Sultan dep koysa tabul öyle. Bu yüzüm özü 6 santimetrege çeyin çoğun ediken, Bulgariyanın yüzümü. Bulgariyanın yüzümü. Yine buna bizden Damascus palçıka salıştırıp koyduğumuzda çoğunluğu. Bulgariyanın yüzümü Velika degen yüzüm. Velika, çoğunluğu boyunca, şirindigi boyunca hazır, şirindigi boyunca da bizim Damascus palçıkın şirin. Hazır cep tatıp tağın kuruşta. Bundan keyin buna yüzüm. Simus деген жүзім, кишмиш жүзім, цитрусу мускат деген сөзден алынған. 25 июнда ушу жүзім даяр болды. 25 июндан бері артына 5 жыл болып қалды. 2 айдан ашыпты. 2 айдан ашып, ауылдан бері пішіп сақталыпты. Бұл цитрусу мускат деген сөзден алынған. Мұны жеген адам başka şey mi yapalım? Hazır yemek görüşler. Ama daha önce yüzümü göstereyim sizlere. Buna yüzüm. Bu yüzüm Anglia'nın yüzümü, Karlevski Jemçuk degen yüzüm. Anglia'nın, İtalya'nın Murda'dan beri şu Karol Karelevlar yüzüme soktukken. Bunun Simus'tan ayırması, bunun derleği var. Simus sitrusu muskat bolsa bu muskatlardan içinde en güçlü deb aytılgan barbarisi muskatlar üçmüş. Buna yüzüm, buna eköğünü alayım. Bu yüzüm Çorny Orxideya degen yüzüm. Bu yüzüm dağın uçlarına 2 aydan açtı. Yüzüm kak bolup, men şu sattap жүрөмүн içine çoğuruş bolsa şeyleri gösterdim. Bundan şu 2 baş sattap жүрөм.
Anan keyin mına жүзім, Atos деген жүзім. Qara жүзімдердің ішінде ең ерте пішірген жүзімдерге кіреді. Бұл Atostың дағы mına keyingisi daha önce pişip kaldı. Ekincisi. Bu Atos bizde 23. iyun günü kadimgide yapıp gelip emeğe talikaya salıp stolga koyduk. Yeme buna жүзім Rozmuy muskat degen söz. Sözden alıngan rozmus degen жүзім. Oşu bayağı ele жүзімlerге okşoş. Landı şekilinin dağına okşop ketedi. Biroq bu kızıl. Oşon üçün kızıllık üçün rozmus degen at koydu. Anan dağı mına жүзім. Nadejda Azos degen жүзім. Бұл жүзім dağın bışkanına bir 2 ay olaydı kaldı. 2 aydan beri жұмыста қалып тұрады. Kelip cep görüp dağınlarını kırçınızdır buluyor. Köçetті kaçan, qayerden alsak? Men de hazır 80'ge yakınlap kaldı sortum. Bunda çetkenden şu yüzüm. Adresim Kadamcay rayonu, Murdağı Halmen ayını koydu, hazırlık Koratman ayını koydu. Şular bar öldükte pışan. Men de bardım şu men özümü gördüm bakışta. Ve o düz aytımda 80'ge yakın sort var dep, hazır bunlar 3'ten biri 4'ten biri olacak. Ona gelgenmim ben. Hazır köçet var mı? Koçatı var. Hazır bir 17'de köçet alıp gelgenimiz ki var 17 köçet var. Şunlardan alalım deseniz şunlardan aslında sortlar var. He. Bazı hazır avatardı. Bir köçetin 200 son, birinin 200 sondan satıldı. Men sizlerge 500 sonları da vereyim. Biroq avatardan şirin bunlar. Avatardan erke pişar. Avatardan şirin. Telefon numarim 0777 78 0086. 23'lük uyda tügölüp kaldı. 0777 77 bilen 78 0086. Atım Vakıt. Buna жүзім oşol hayatlar degen жүzüm 8. Mart'ta desengizler dağı. Bunun artıkçılığı buna bizim жүzümler saktalar degen buna sağı solup kalanda mömesi dağı solu başladı da. Buna жүzüm oşol 8. Mart'ta sağı solusa dağı mömesi soluğan yok. Oşol malda 8. Mart'ta jesek dağı kalgın gide karşısında kurdu. Bunun ayırmaçılığı oşolda eger düşündü. Fayeton degen жүzüm, fayeton. Davri kaytalap koy telefonumu. Telefonum 0777 78 0086. Yüzüm boyunca sulu verseniz cevap verelim. Bizge onun köçeti gerek şu. Köçet hazır 17'le köçet kaldı. Yok, büyüğümde hem yokmuş köçet. Büyüğümde de altı görüp kaldı. Kaçan alamaz hem köçet. Kaçan alsak. Yıldan keyingi yakılasın mı? Bu yıldan keyingi yakılamın. Birinci sıra. İkincisi toprakın tuzluluğuna turşuluğun kançaları Birinci sorumuza cevap vereyim. Yüzüm bir şunday bakın. Bu yüzümde mesela eksportada hazırlık, un, toprak, diyangoz, bazı nesneleri salıp verirseniz, uağında su koy, uağında darısını verseniz, sizge erkelep 65 santimetreden pasaka tamırlama verir. Eğer onu oşançalık kıynap, uağında su vermeye başa kılsanız, tamırı suyunu izlep 16 metre geçen ketkilemez. Oşon için şorduluk'a da asıqa soru verdi, şorduluk hakkındaydı. Şorduluk'a da жақшылы, anan hazır mınavı жүзім boyunca kızılık жүзгөндөр, YouTube'dan көрüp жүргөндөр bilse gerek. Hazır bulardan dağı padboylar çıkar. Kober degen padboylar çıkar. O Kober'in ayırması bu жүзімдерден. Hamur küçtürak bunu degen. Anan oşo Kober'de ulap koysa, bular küçtürak oşetken hemen çoğurak bolat gerek. Biroq men oşol hazır mınavı bu emelde çıkanda YouTube'da başka dersleri yok. Bir sen misal aytıp keteyim. Misal buna yüzümde жалбырағы жоқ, ылдый жақты Кобер дейін, а? Ошо Коберді егіп тұрып, ошо Коберге уласаңыз, ұшы жүзге. Кейін апарып еккенде, ұшыл жүзім
жүзүмдүн сорттобой сиз тандап эккен жүзүмдүн ошол шагынан дагы бир 3-4 муңду жердин астына чукуп тамырлатып, өзүнөн дагы тамырлатып коюш керек да. Себеби бул менин жеке оюм, жеке практикам. Себеби эгер ошол уланган шак үстү эле чыгып атты ошол көбөр жер астында болуп уланган тандаган сорт үстүндө калып кетсе, эгер катуу суу болсо, ошол үстүндө сиз тандаган сорт düşүп алып кетет. Анан ошол үстүндө сиз тандаган сортту 2 муң 3 муң жерге киргизип берсеңиз, өзүнөн тамыратып алат дагы. Эмнеси болсо дагы агрономияда бардыгыңыздар билесиздер, каный собственный деген түшүнүк бар. Тамыры өзүнүкү болбоюнча гилясыңыз дагы башкаңыздан ооруга чалдыга берет. Себеби үстүндөгү сорттун каалоосун 100% бербейт да. Ошон үчүн сиздер ошо түзүмдүн өзүнүн шагынан 2-3 муңду жердин астына киргизип берсеңиз, өзүнөн дагы тамыратып калат. Подбойдун дагы тамырынан эки жактан питание кылат дагы. Ошо сиз ойлогондой өмүрдү берет.